Tidur lagi dah ah. Kita ini perempuan kagak udah begawean. Gawe mulu kagak kelar-kelar. Ampun dah ah. Mana pisang nih? Mana ya? Udah ada aja. Boleh, ono lagi nyuci baju. Buset, montok bener dah pantatnya. Samperin lah. Bener. Goyangannya bener-bener yang bolehan ya. Gile bener. Ya Pak, main siram-siram aja Pak. Emang muka saya tanaman apa? Lah lu ngapain di situ? Lah orang saya lagi makan gorengan. Alah, emang lu sengaja kan ngintipin gua lagi jemurin? Enak aja kepedean. Alah, emang muka lu udah kelihatan. Kelihatan apaan? Muka selangkangan. Enak aja kalau ngomong, lihat nih, pada basah nih. Udah lu pergi sana, ngapain lu di sini? Ya udah saya pergi. Ya udah pergi sana. Pergi kalau nggak gue lempar nih. Ya lempar aja kalau berani. Ya udah pergi, kalau nggak gue pergi nih. Ya udah sono pergi. Ya udah pergi. Awas lu, Pak. Lah ono di rumah RW ngapain? Ada acara apa nono RW? Bagi-bagi sembako kayaknya. Siapa lagi nih? Sanusi, mana Sanusi? Ya, saya Pak RW. Ya, makasih ya. Aduh, boleh dulu foto. Pegangan. Bukti ini. Ya. Ini, tadi sendirian aja. Bini kemana Bini? Bini lagi kondangan. Ya, iya dah. Ikut ya. Makasih ya, Bini ya. Pak. Iya. Siapa lagi, Pak? Sanuk. Ini bener Sanuk ini. Sanuk, Bang. Sanuk. Gini, cocok deh, Bang, mukanya. Iya. Foto. Foto dulu, Pak. Senyum, Bang, senyum. Iya. Iya, dia dulu. Ini nggak usah. Ya, udah dah. Ya, makasih ya. Ya, hati-hati ya. Salam ya. Sendirian aja. Siapa lagi, Pak? Tinggal berapa itu? Cuma tinggal satu. Tinggal satu ini si Eha ini buat Oh, Bu Leha ya? Iya, Bu Juleha. Ntar dulu dah. Mau nih, Pak, datang-datang dia. Nah, habis daripada dari mana ini? Rumah Pak RW. Rumah Pak RW. Iya. Ah, ada acara apa emang? Bagi-bagi sembako. Bener bagi-bagi Iya, sembako. bener. Ayo dah, makasih ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Bang, Pak RW-nya ada? Ada di belakang. Maaf, minta tolong panggilin bisa nggak? Pak RW. Pak RW. Ya, apa? Ada tamu, Pak. Lu yuk. Iya Pak RW. Ada apa? Enggak, tadi saya lihat warga pada nenteng-nenteng sembako, katanya habis dari rumah Pak RW. Makanya saya datang ke sini pengen sembako. Ya, tadi kan biasa tiap bulan bagian sembako. Emang lu belum dapat ngomong-ngomong? Dapat dari mana? Makanya saya mau ke sini kan mau ngambil sembako di rumah Pak RW. Ah, lu mau bohong kali, lu kan tukang bohong. Lah lihat noh, warga pada rerot habis dari sini. Yang pada punya motor bagus dapat sembako, yang punya rumah bagus dapat sembako. Lah saya yang kerja serabutan, mana? Ya kalau masalah itu mah yang data kan bukan gua, yang data yang dibawa. Gua tinggal nerima, tinggal ngebagiin. Nah itu ada tuh tinggal satu tuh. Ini buat si Leha. Leha yang janda sono. Lah, iya, udah jangan-jangan ngomong jandanya. Bagen. Biar ketahuan bini lu, Bagen. Lu siap jadi deh. Udah sini. Kenapa? Di sini. Apaan ini? Udah sekarang yang ini pokoknya gua usahain lu di sana, lu pulang ntar gua gampang. Pokoknya gua mau tahu ya, usahain nih pokoknya sembako. Iya udah sebelah sana. Ribet urusannya, lu mah. Ini gua denger aja. Hah, lu diam sini ya. Tungguin si Leha. Kalau Leha ada lu kasih, tapi panggilin gua dulu. Iya, Pak. Ya, Pak. Iya, tungguin. Aduh, gimana sih RW? Ah, yalah. Gimana caranya ya gua harus bisa dapetin sembako? Masa orang-orang dapat gua kagak? Nanti kan gua warganya. Yalah, mentang-mentang Leha janda. Gimana caranya ya? Ah. Pok Leha ya? Iya nih, cuma tinggal satu buat Pok doang tinggal ini. Pok kok diam aja? Ya udah, nih. Ya, hati-hati Pok ya. Lah, tadi Pok Leha bukan ya? Min, mana? Si Leha udah datang? Udah Pak, udah saya kasihin Pak. Lah, lu kasihin si Leha? Udah. Bener tapi si Leha? Benar Pak. Lu tahu ciri-cirinya nggak? Ah, dia datang ngaku-ngaku Pok Leha. Aduh, gua mau nih. Kan gua bilang lu suruh panggil gua kalau Leha dateng, apa lu mau panggil, Min? Lupa saya Pak. Gua kerja mau gua udah lama-lama. Lu sana. Habis datangnya kelamaan Pak, jadi ngantuk, jadi keder saya Pak. Urusin belakang noh, kami noh. Iya Pak. Ah. Ini bener apa kagak tadi ya si Leha apa bukan ini? Ah, jadi gua ketemu si Leha ini mah. Gua masih sangsi nih, masih Amin ini. Apa gua belain si Leha kali ya? Kayaknya mah bukan dia, gua takutnya si Amin kan rada-rada ini. Angkat ge. Leha, Leha. Aduh. Mana lagi nggak diangkat-angkat nih? Aduh neng, neng botok angkat apa neng? Aduh. Assalamualaikum. Salam. Ya ampun Pak RW. Ini barusan Pak RW lagi nelpon loh. Ke siapa? Lah kamu gimana? Ini mana kita jatah sembako? Saya lihat orang udah pada mau sembako lah, kita orang digeroyin. Lah tadi bukan si Amin dikasih tadi? Belum, kita baru nyampe pisan di sini. Baru nyampe? Iya. Lah tadi si Amin bilang katanya kemarin namanya Leha, makanya dikasihin itu. Gimana? Kagak, kita baru nyampe pisan ini ngeliat orang-orang pada bawa tentengan sembako. Tuh, bener nggak pilih? Ini curiga ini. Apes banget sih Pak RW, mana baju kita di jemuran hilang. Jemuran? Iya. Nah. Mana itu gamis harganya setengah jut Pak RW. Ya Allah Pak RW, mana Tadi dulu, ada tadi dulu. sembako. Ini kayaknya ada yang mencurigakan. Iya. Masalahnya tadi sembako emang buat Neng Leha. Kagak, saya baru nyampe sini pisan. Nah, tadi kata si Amin udah ada yang datang dikasih sama si Amin. Itu ciri-cirinya kayak mana Pak RW? Ciri-cirinya mah Pak RW nggak tahu. Udah sekarang begini. Nanti kita cari tahu bareng-bareng. Nah, kayaknya itu tuh yang ngambil gamis saya, Pak RW. Soalnya tadi katanya emang pakai gamis, katanya pakai jilbab. Nah, kalau gitu kita cari aja dah. Yaudah, sekarang udah kalau masalah Neng mah gampang sama Pak RW. Pokoknya ntar ya pokoknya sembako mah gitu, oke? Dua Pak RW. Ya udah gampang pokoknya udah jalan kita. Tadinya kita carinya Di sini ada nyonya nggak enak. Hei, Bang. di mana Pak RW? Ya no. Bangun. Pak RW ngambil sendal dulu. Tahan dulu. Pak RW. Iya dulu. Salah. Ayo kita jalan. Lumayan kan, akhirnya gua dapat sembako. Emang enak. RW gua kerjain. Tujuh buset si Madi sih bener-bener. Sampai waya gini nih. Belum nonton juga batang hidungnya. Kalau gua suruh-suruh pasti aja pakai gini nih. Bikin gua gedek gue nih. Madi, ampun gua. Gua pecat anak gua satu-satunya biar bagaimana gitu, bocah getol juga kalau suruh-suruh. Bang. Lu dari mana? Boleh sih dong. Nah, keliling biasa, mintain jatah. Ya, gua lupa ya. Nah, nasi ah. Setoran. Restoran. Ini apaan ini? Ada duit. Iya, gua kayak tahu ini duit. Maksud gua duit setoran hari ini. Iya. 2.000 doang. Emang adanya segitu? Ujuk buset gol, bener-bener lu mah. Lu 18 tahun nih lu sama gua. Buset, 2.000 dapat apa sih? Dapatlah rokok sebatang, Mak. Ujuk buset, bener-bener lu mah. Kebangetan banget. Udah bersyukur aja ngapa sih dapat segitu? Gak mau disyukurin 2.000. Lo kan sekarang apa begitu serba mahal. Pedagang lagi sepi, Bos. Lah sesepi-sepinya pedagang orang segini juga dong. Gara-gara Covid-19. Apa yang durasi 19 ya? Cuman makan belum, ngopi belum, rokok belum. Gue lapar ini. Oh, udah. Ya Allah. Gimana tuh? Gua meces bisa ampun gua. Yang dapetnya segitu bang, mau diapain? Iya emang kayak lah cuman aduh. Lu ngapa sih? Apaan? Lu kenal? Kenal. Lu kemana? Di sini bang. Leha namanya. Leha. Iya. Ada lakinya kagak? Janda. Ah, yang bener loh. Baru 3 hari. Gua ada ide. Apa tuh? Ono kan cewek bawa buntelan. Lu belum makan kan? Lah bener, emang gue lagi lapar. Kita ambil buntelannya. Kalau dia lari kita udah-udah, syukur-syukur sampai ke gombolan. Cakep nggak ide gua? Cabut. Kayaknya dia ngikutin gua tuh. Mana larinya tuh cewek? Cepet emen. Lu sih lama banget. Udah, cepetan udah. Cepetan udah, iya sekarang. Buset deh. Woi, lari lo. Awas. Lalu ngapa dol? Waduhnya sangar banget bang. Sangar bagaimana sih? Buset, gua mau dibalok sama dia. Lu cuma gua suruh ngejar cewek satu aja kagak becus lu. Beneran bang, beneran. Serius? Serius. Balikin. Cepetan. Kejar, kejar, kejar. Woi! Cepet amat itu cewek larinya. Anjrit. Sekarang bagi tugas, lu ke sono, gua ke sono. Sekarang, dia sekarang nanya mulu lu. Ah, sialan banget lu. Gua sampai dikejar-kejar. Dikira gua cewek kali. Aduh. Aman. Cewek ini lu bener-bener lo dong main timpah gue lu. Sekarang lu ambil tentengannya ya. Ambil tentengannya, ambil tentengannya. Ini cewek kita bawa ke gombolan. Susah begini cewek, bopong aja, bopong, langsung bopong.